Laiya alim namu chapangpa hi ahile, ama hi Pathen dan a ana kiseiyin, chuteng le power jong kanei e tin mipi lah a chun ana seiyin, miho jong chun kum 10 lang chu Pathen dan in ana gel uvin ana tahsan uve. Ajeh chu ama hin lha 10 jen hi ana um thim beh ahi, an nelou, bu nelouva ana hinga, lha 10 jen chu ana um ahi. Akum hi ahile kum 15 seh seh chu ahi e. Hijeh chun mipi hon jong ama hi Pathen Buddha leiset chunga hung thah pen kit chu ahisah uvin, mipi ho jong chun nikhat na chu mi 2000, mi 3000 chu ama veh a chun ahung jiuve. Ajeh chu athi masang uva ama hi leiset a Pathen hung kit hi imit tah a kimu hen tin ana tahsan uvin ahi. Hinla lungdon umtah chu ama hi mihem ahin, iti dan a an jong nelou, tui jong don louva hiti hi hing hing jeng thei ham ti chu ahi. Hinla phat chomkhat jouvin ama thu jong hi ahin hedoh uvin ahi. Tuhin ama thusim chu pan uhite. Nepal a gammang lah khat na hin pasal khat Ram Bahadur Bomjon kiti chu aumin, ama jong hi min Buddha neopa tin jong ana kou ji uve. Ajeh chu ama hi thingphung noiya ana um den ji ahi. Ama hi amin ana che dan hi kum 10 lang jen chu leiset gamtin muntin a kona mi hung ji a, ama vegun setna hi hung ji ahi. Hinla ama chu aumna a chu achat ji pon, ehthah, junthah, ahilouleh an jong ane ji pon, hiti chun aum jing jin, aman jong follower tamtah aneiyin, follower ahung ho jong chun kipapina jal le Pathen pan phatthei eibohna ding tin, ama vet toh kom chun sum tamtah tah chu ahung dalha ji uve. Mi abang khat in aseina a jong chu, hichepa adeh a kona jong hin light avah ji e tin jong akisei e. Chuteng le ama jong hi gulin apet jin, hinla Pathen ahi jeh chun adeu poi, athi ji poi tin asei e. Pasal khat jong chun ama hi midang khat chu gul chun chule apet pet na thi ding ahin, hinla hichepa hi Pathen ahi jeh a thilou ahi tin jong aga sei kit e. Hinla nikhat chu Pathen a kiseipa Buddha neopa jong chun numei khat amanu hi iti neh le chah ngol a kihing ji ham ti technique kihil ding tin akouvin, phat chomkhat jou lha 3 jou chun ama jong chu Buddha pa kona chun ahung doh tan ahile, akhut khat lang chu ana bong tan ahi. Chuin aman aseina a chu, ama kom kagalhun a chu eikan tup chet in, ahilou louvin eibol uvin, eiengbol jiuve tin asei e. Buddha pa miphalou ahi tia angoh masapen loi khat jong chu ama chu ahi. Aman jong hangsan tah le lhangphonga chu hichepa phatmona ho thu chu ahin sei phat chun, ama thu, aphatmona thu ho chu ahung kisei sei pan tan ahi. Midang tamtah jong, foreigner ho jong, ama ve dinga hung ho jong chu in kinungle kit talou, hoilai um ham ti jong kihe talou thu ho po chu ahin sei uvin, ama kiuseh jong chu hilouva, chuteng le mun dang danga mi ama iti an angol ham ti technique gajil dinga che ho jong chu mi tamtah in, in lang hung kile lou ho jong chu ana umin, chuteng le aman power kanei e, Pathen kahi tia asei ho jong chu ajou chu ana hi e. Ajeh chu ama hi jan teng le hin mi koimacha visiting a hung sah ji lou ahin, chupet teng le chun ama hi imu ji a, jun eh ho aga kithah ji a, an ho po aneh ji ahi. Leiset chunga mi minche khat ahi tah jeh chun followers chu ahou lheh jengin, followers hon jong sum ana dalhah peh jiu, donation ho a kona jong chu ama hi ahung hou lheh jeng tai ahi. Police hon jong thil umdan ho chu ahet phat u chun ama jong chu atou jina muna chun aga lhai phei uvin, check aga bol uvin ahile, atouna jina muna chun ama chu ana um tapoi, ana jam mangin, tuni geiya hi hoilai um a, hoilai jam atam ti chu akihe tapoi. Hichan chun video chu akichai tai.